Maria Tangor kuchana amigos kuli Karokio wa Center Nyamira County 2027 nara igure wafanyakazi be county assembly bakoreranga for 6 months imbara baba kwaye gukibesa mbako mushara mbarakano rero nagenda se county assembly ya Nyamira because intumaite ngaboninga cha county assembly cha beribere eyeta kere kobeyemo abayumse bonse babera se county assembly yemo banyana korera abantu baitu banyamire gasi kero na etoro ne kene na nyoranga banta umbara egu besa mbali ko egu besa bayumse bali bake barororo na bafanyakazi be county assembly bali gari mbaraka mushara emetienyisita ndo ndabulie senator Kongo Mugeni because ege nero ire echukumu yokora oversight ebina bye bintu biwenda koba ako check emetienyisita abafanyakazi mbako bambaraka nukivesa nokora kwa nengoringa eye negento bagutumika nabali bantu ne style batagete koranga oversight te yosotati anyari gutumika kibese cheito bobe igo ne scheme bagutumika yokoiba kibese cheito ngorangire Kongo Mugeni senator nga onyegasi ya musinyire ale wancha tebe mapema abantu abanga babere senatiri banyara gukora oversight nero girete ebenchande yonse roro ango tekire chukumu igento ndangere ba MCA baito bonse banyamira county amatuka elire baisaranse yamo banyara kuigwanana bakolera abantu baitegasi ya Nyamira ne sheria rike nkemanyete nimaete nga aba MCA mbaire esheria ose chukumu yogochora speaker libatagete uyo kubara wetamba renge ni concept of thought ose noti ko chitewa de bawas yo korasimisho mondo achikobara ase speaker igonga neba mba bwatetie sheria komurusi egento oko kera le okora no koenda kotini usiki for damages lakini taringa aira ni ukwarasima igo egento ndate byokerorere aki onye bali ba majority abakolere gasi basinyanire tigande kotini ali kininyi besa na damages atigane ne county assembly anyara kole gasi asinge joboniga tali okero speaker county assembly ya Nyamira tali ya speaker okero ne speaker rororo ene county assembly ya abantu bitu ba Nyamira buna tugukwa na ega gasi endete yegenderete okero ne aranchira nenga ki bali onye basinyanire aina mangana bawo soti boka kando batige county assembly ya Nyamira enyare kokore gasi magendra ndete yo asingencho buna bono chi county assembly chiriberega county assembly ne gukora oversight te yegenderete boniga none binte bikemoroje bigendete gukoreka gaiga nabantu bagutumeka kwiba kibese chita singenjo ondete yokobori ondete yomanyete kibese cyasogete nirenga igo nubo ibi bagendete igasi yegenderete gukoreka gaiga okongo tali gukora gasi ya bune senate ubona to kwa nambaga boniga for 6 months iwete Kongo Mugeni nemechando yonse gentere Nyamira itukondiri anya gukwana akwane erate ne norobago all the time. That's not oversight. Aliwe itakire nga make a decision. If any we make a wrong decision, tiga abantu bamanya nga ayenere decision yao. Okongo tanya gukwana kende erate ne inatigete nga inuka nyakurwa nebintu bino ne bintu bisira eretali nacha na birobi. Nande gato gukwana iga ntobu ati ne oversight office Nyamira County. Senators bonse pinko yubale kiti yokorani office ya oversight ina account. Kuna to kwa naiga intu Nyamira county ite igo chibese cyo Kongo igaliete bono nyaga kuri kiri cyo oversight insinio ne senator asingenjo nero gukora oversight not unless yoli nere no arasaba ntaba